Adto na mi guys, mangumpra mi guys, ha. Shout out Lovely Anggong of the Irish, sis Irish. Magpalit na mi bugas. Thank you sa inyong padala sa bugas from my pamangkin, Imelda Ingram. Thank you so much. Thank you sa blessing, sa pabigas. Maraming salamat. Papunta na kami sa tindahan. Oh. Tindahan sa pabugas. Yung asawa ko, sinamahan ako. Punta na kami guys. Diyan sa sa tindahan ng bigas. Ito dito sa amin guys, sa may tindahan. Dali ka. Kanilang dong. Ito ang ganado. 510. 500. Kapte sa pagod. Kapte. Diyoy lang ko. Ano ka naman mo? Drio. Thank you, Dom. Ito na. Thank you. Thank you, Lovely Anggong and sister. Sis Irish. Thank you so much. Salamat. Thank you, Nawa. Lovely Anggong and sis Irish. Darang bukas. Among gipalit. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you. Dali pa. Thank you po. Thank you po sa pabigas po. Maraming salamat. Ha? Thank you, thank you. Lovely Anggong and sis Irish sa pabigas. Pupunta muna ako guys. Magbili kami ng bigas. Thank you sis Imelda sa pajikas. Nabigay sa amin ang bigas. Thank you for sharing. Sis Lovely Anggong and sis Irish and sis Imelda, and also to Ellen PH for the bearer. Thank you so much. Very much. Lovely Anggong sa pabigas. Sis Irish and Imelda Ingram. Thank you so much sis sa pajikas, sa pabugas of at si Ellen PH Vlog.
you so much, Sis Lovely Anggong, Sis Irish, and Sis Imelda Ingram, USA. Ellen PH Vlog, thank you so much. Bye-bye and God bless you. More power to you. Thank you, thank you. Love you guys. Bye-bye. Thank you, Lovely Anggong and Alice, for the sponsor. Nga na dyan taon tayo lungagon, ani. Gas. Daghang salamat. More power. Lovely Anggong and Irish. Thank you so much sa sponsor sa pabugas. Amping o God bless. Thank you. Salamat po. Naabli na. Naabli na ang usaka sakong bugas. Thank you. Lady Lovely Anggong, thank you. O si Irish. Sis Irish, thank you sa pabugas.